Kidam tang pai pai ni phai clear ni aner lo por phai hinia por malom pen hanjang lang so towar pi krong thom kache tok along Forum for Hills Autonomous State Movement Joint Convener Anparta APHLC NGO Amaipu James Hanse General Secretary Peter Tiso Office Secretary Sarsing Hanse Autonomous State Demand Committee Youth Front Amaipu Premson Bay Karbi Students Association Central Committee Amaipu Jameson Timung Atum pen chilang petsi Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin aphan me-phi kekai pon. Son selang litumpen kapinrem bonatengke Dr. Numal Momin inut ke thek ser kiriset abang phuan parta Karbi Anglong semahang ke thek veksita Karbi akhai aphan lang plot mate lang ropen Karbi Anglong arat ajak kiding klui pen akemang Article 244A mate hempretang thim aphan kang nek cholapen ing tonang pupua puthak ning kang samsi chipaklang pon. Athema kidam tangar ni het jongta alangli pherang kia thengno lam the ki paklang ki Article 244A ansosesi Karbi Anglong development nang kililo Dipu Medical College BEd College pen danglok anta Article 244 long kaviason anta kilong eloke Article kilong ansoselo lasi Article 244A ke hangke ke paphi akam lopu lampar ningje pona puthak ninggang samse chipaklang pon Dr. Numal Momin alangli inut anti-tribal apen Karbi akhai ahutur busi FHASM along kachirabdun song inkorai si so se atum jongpon. Pek, ningoy pek, atepima, Karbi Anglong, arat, Karbi akhai atum, akemang, akemata, peneng pen, nildo makate song bon autonomous state, made Article 244A of our month. 1969 constitutional doctrine death labangso kache hang niltum piningan gan precap so selo niltum laso kache song kache hang lape laso kache hong kache hang Karbi Anglong atum jedo aning ke hang ambang kaiman along si Dr. Momin Dr. Numal Momin ke niltum manage chelem dun niltum manage puduntot labangso to nama se labang ke na tumalang ne athe nang tumapan nang PLO autonomous se nang PLO busiput seta bini ni sabitum autonomous state apartment sikai si nojai si danitum article 244A pen kitum sulong nilang apen sulong nilang Numal Momin nang lem itum han hemprek ke nang tang teng lord pen article 244A ansosesi Karbi Anglong long lo kunante labang ekdom itu hijim bin ni pen ning oi pik pen si alang han condemn lo lapen ke Karbi Anglong arat pen chenglok lapen kada Bokajan arata munon ti wong lutan Dr. Numal Momin a leadership to dudu nang nelo alangli itum dak parti lam le pen le poli BJP lam le poli Congress alam le poli SDC alam le poli APHLC ta runil thom le dok pusame KSA runil thom le dok pusame ini tum la dak ma jok pen pusame alang han ke chokchi pusi tum ninje dek angi Sang ti di pen presenterang Karbi Anglong live